2008 сыл Чолбон сурунаал үһүс нүөмэрэ. Александра Степановна Константинова Дархаана Чурапчы улууһун Хайахсыт нэһилиэгэр төрөөбүтэ. 1979 сылтан республика хаһыаттарыгар, сурунаалларыгар айымньылара бэчээттэнэллэр. Бүгүн кини кылгас кэпсээннэрин ааҕааччыларбытыгар иһитиннэрэбит. Ааҕар Рея Васильева. Кыһыҥҥы биир күн Киһи өлөр-тиллэр быһылааҥҥа киирэ сылдьыбытын тоҕо эрэ кэпсиэн, ахтыан баҕарбат буолар эбит. Маайыс ол ынырык быһылааны оччолорго биллэн туран кимиэхэ да кэпсээбэтэҕэ, санаабакка кыһаллара. Ол түбэни, түбэлтэни билигин да санаатаҕына, төһө эмэ сыллара асталлар, хараҕар уот кытыастара көстөн, кулгааҕар дьиэ үрдэ сууллан күр гына түһэр тыаһа иһиллэн кэлиллэр. Биир кыһыҥҥы күн Сэргэлээх даачатыгар саҥа дьиэ туттан олорор дьүөгэтигэр Тамараҕа кэһиилэнэн, тутууланан ыалдьыттыы барда. Сүрдээх үлэһит, иистээх-күүстээх, асчыт дьүөгэтигэр сөп-сөп ыалдьыттаан, кэпсэтэн-ипсэтэн, сынньанан кэлэрин сөбүлүүрэ. Кыһыҥҥы чэбдик салгыны дуоһуйа тыына-тыына хаачыр-куучур хааман кэлбитэ, олбуор аана аһаҕас эбит. Кинилэр улахан кыыстара кэргэн тахсан, куораттааҕы дьиэлэрин кинилэргэ хаалларан, дьэ бу кэлэн даачаларыгар кыстаан олороллор. Киирбитэ үһүс кылааска үөрэнэр кыра кыыс Таня баар эбит уонна хостон улахан кыыстарын кэргэнэ Ваня тахсан кэллэ. Тамара куоракка наадатыгар барбыт. Оҕолор чэй тардан аһаттылар. Умуһахтан сибиэһэй оҕурсууну, помидору таһааран сиэттилэр. Ону-маны кэпсэтэ-кэпсэтэ аһаан бүтэн турдулар. Маайыс Танялыын таһырдьа тахсаары оҥоһуннулар. Таня таҥас ыйыыр сиргэ баран иһэн электропровод бөҕө сиргэ сытарын үктээн ааста. Маайыс арай бэргэһэтин ылаары үөһэ хантайан көрбүтэ, провод изоляцията умайан эрэр эбит. Күтүөккэ түргэнник сүгэтэ быһа оҕус, түргэнник сүгэтэ аҕалан быһа оҕус диэн үөгүлээбитигэр киһитэ уулуссаҕа араара бардым диэт ыстанан хаалла. Ити ыккардыгар уот олус түргэнник провод устун өрө сүүрэн, дьиэ иһэ чыпчылыйыах түгэнэ кутаа уотунан туола түстэ. Аҕалара дьиэни биир гына элбэх баҕайы проводтары билииккэҕэ билииккэни холбоору, чаанньыгы оргутаары, умуһаҕын ититээри туох да сэрэҕэ суох тардыталаабытын түмүгэ дьити буолла. Маайыс кыыһы түргэнник таҥыннара охсон, таһырдьаны былдьаста. Эркиннэрэ элбии көөбүлүнэн толоруллубут кыра дьиэ туох эрэ туох да өрүһүлтэтэ суох туос курдук умайан күүдэпчилэнэн барда. Арай кыыс «Кинигэлэрбин, кумааҕыларбын» диэт мүччү туттаран умайан кытыаста турар дьиэҕэ өйдүөх бокуой биэрбэккэ дьылыс гынан хаалла. Маайыс тугу да толкуйдаабакка эрэ кыыһы төттөрү таһаараары кэнниттэн түһүнэн кэбистэ. Киирбитэ туох да көстүбэт, ыыс-быдаан буруо иппитии. Хойуу буруоттан чэчэйэн сөтүллэ-сөтүллэ тыынын нэһиилэ ыла-ыла, сымыһаҕын быһатыран, хос баар сирин диэки илиитин иминэн сирдэтэн баран истэ. Кыыһа ханна да көстүбэт. Муннук диэки туох эрэ хамсыыр курдук баарыгар харбыалаһан тиийэн, туох эрэ киһи омоонун курдугу харбаан ылла да, бокуойа суох сэрэх хоту аан диэки дьулуста. Ааҥҥа кэлээтин бүтэһик күүһүнэн кыыһы таһырдьа умсанньан кэбиһээт, кэнниттэн бэйэтэ ыстанна. Кэнниттэн тута дьиэ үрдэ сууллан күр гына түстэ. Кутталыттан дьахтар хаарга сууллан түстэ. Кыыс дьиэтиттэн ылбыт малын-салын ортотуттан оронон тахсан, төттөрү киирээри дьиэ диэки сыылла сатыырын көрөн атаҕыттан харбаан ылла. Кэннин Хайыһан көрбүтэ, уот өссө сэтэрээн илбиһирэн, тыаһаан-ууһаан тыалыран кытыастан олорор. Маайыс туох баар күүһүн мунньунан кыыһы тута сатыыр. Кыыс өйүттэн тахсан сарылыы-сарылыы дьиэҕэ хаалбыт малын-салын өрүһүйээри дьиэтин диэки дьулуһар. Дьахтар буруоҕа тумнастан өй-мэй буолуталаата да, хантан күүс ылбыта буолла, кыыһы тимир тимир ытарчалы кууһан ылла да отой ыыппата. Бу кэмҥэ онтон-мантан дьон сырсан кэллилэр. Күтүөт Ваня быра... Баһаарынньыктары ыҥырдым диэн аҕылаан-мэҥилээн кэллэ. Дьон хантан эрэ биирдии-иккилии биэдэрэ уулаах кэлэн ыһа сатыыллар. Дьиэ умайан бүтэн эрдэҕинэ баһаарынай массыына тиийэн кэллэ. Ытаан сыҥыргыыр кыыһы уоскутаары хам кууһан туран өйүттэн тахсан сиэннэри иккиэннэрин суорума суоллуу сыспытын саныы турда. Ыаллара дьахтар кэлбитигэр тымныйан ыалдьыа диэн оҕону дьиэтигэр илтэрдэ. Дьүөгэтэ Тамара суоҕун курдук суох. Маайыс хайыай автобус тохтобулугар тиийэн син өр күүтэн автобуска олорон дьиэлээтэ. Үтүлүгэ дьиэни кытта умайбыт, онтон бэргэһэтэ, соно, таҥаһа-саба барыта буруо сыттаахтар, хоруо буолбуттар. Дьиэтигэр кэлбитэ дьонноро бааллар да тугу да кэпсээбэтэ. Ити итинэн ааспыта. Кэлин дьүөгэтэ Тамара кэлэ сылдьыбытыгар баһаар туһунан кэпсэтэ сатаабатахтара. Куһаҕан аата куһаҕан. Ороскуот аата ороскуот. Умайбыт дьиэ аттыгар урукку курдук дьиэни тутан бүтэрэн эрэллэрин эппитэ. Кыыһын туһунан тугу да кэпсээбэтэҕэ. Кыра кыыһа кыра буолан ийэтигэр баһаарга буолбут быһыы-майгы туһунан өйдөөн-дьүүллээн кэпсээбэтэх быһыылааҕа. Кэлин Маайыс Дэҥ-дуҥ иһигэр эрэ санаан ааһааччы иккиэн ыттыы өлө сыспыттарын, өлөр өлүүттэн кыл мүччү быһаммыттарын, ол аата иэнэ ол аайы иэнэ кэдэҥнээн ылбахтыыр. Киһини уон моһол кэтэһэр. Убайым Сэмэн төрөөбүтүгэр эһэм оҕонньор түүл түһээбитин ийэбэр «Мотуруона, дьэ бу уолгуттан табылыннаҕына, дьоло-соргута салалыннаҕына киһи кэрэмэһэ тахсыыһы. Онон мүлчүктэннэҕинэ арбаҕастаах да быыһаабат дьылҕалаах оҕо төрөөтө» диэн көрүүлэммит курдук эппитэ эппит үһү. Эһэм оҕонньор сүрдээх түүллээх, көрбүөччү да курдук баардаах оҕонньор эбит. Аҕабыт Аҕабыт аах дьиэ туттаары сахалыы сиэринэн сылаас тыыннаах сири көрдөөбүттэрэ, оҕонньор хас да сири этэн көрбүттэрин буолумматах. Онтон билигин турар дьиэбит оннун сөбүлээн дьиэ тутталларыгар көҥүллээбит. Онтон иһэм ити биир сөбүлээбэтэх сириигэр туттубут ыал аҕыйах сылынан эстэн, тиэргэннэрэ кураанахсыйан турар. Эмиэ ахсарбатах сиригэр олорбут дьон оҕото-уруута суох олорон үйэлэрин моҥообуттар. Дьоммут оҕонньор арчылаабыт сиригэр дьиэ туттан, оҕо-уруу төрөтөн, сүөһү-ас бөҕөтүн ииттэн этэҥҥэ олорбуттара. Өссө үөһэ тыа саҕатыгар мас маска ойуурга айата иитиллэн турар диэбит туһаайыытынан олорбут ыалтан бары биир-биир оһолго өлүлэтэлээбиттэр эбит. Дьэ кэлин эһэбит көрүүлэммитин курдук убайын Сэмэн мүлчү үктэннэҕинэ арбаҕастаах да быыһыы суоҕа диэбитэ туолбута. Убайым эдэригэр олоҕо олус табыллан, чаҕылхайдык саҕаланан иһэн, дьикти баҕайытык аллара курулаан хаалбыта, дьылҕата өрүһүнэр кыаҕы биэрбэтэҕэ. Билигин санаатахха, сэбиэскэй кэмҥэ следователлии сылдьар тойоттор оҕолоро буруйу оҥордохторуна, ол суутун кэнниттэн эккирэтиигэ түбэһии, армияҕа сулууспалыы сылдьан радиацияҕа түбэһэн сүһүрүү итинниккэ тиэрдибит буолуохтарын сөп. Ол булкулла киллэ, муна тэнэ сылдьан бэйэтин олоҕор аллараа түспүтүн курдук, биир ардахтаах түүн мотоциклынан айаннаан иһэн хайаттан сууллубута. Ити күһүҥҥү тымныы, ардахтаах түүн убайым тыына быстар түгэнигэр эмискэ уһукта биэрбитим. Өйбөр соһуччу убайым сирэйэ көстөн кэлбитэ. Онтон убайым өлбүтүн түөрт хонугар УАЗ массыынанан куораттан айаннаабыппыт. Күһүҥҥү былыттаах курус күн турара. Өрүһү паромунан туораан, күн сырдыгын баттаһа түргэн соҕустук айаннаан истибит. Майа сэлиэнньэтигэр чугаһаан, Туустаах диэн сиргэ сыыртан түһэн иһэн, арай массыынабыт күүскэ баҕайы туохха эрэ охсулунна да, сырдык хараҥа буола түстэ. Массыына эргийэ-эргийэн түҥкүнээн, таҥкынаан суол устун аллара кулахачыйар. Мин хайдах эрэ түү мээчик курдукпун, төкүнүйэ сылдьабын, чэпчэкибин уонна саныыбын, бу хаһан тохтуор диэн. Санаабар өр баҕайы кулахачыйан, тыаһаан-ууһаан тиийэн, туохтан эриҥнэн дьэ тохтоон үрэр гына түстэ. Мин кыл түгэнэ били киниэхэ көстөрүнүү массыына саахаланнаҕына, Умайан күүдэпчилэнэн барарын, онтон эстэрин саныы оҕустум. Дьоммун быыһаары хаһыытаа да хаһыытаа буоллум, түргэнник тахса охсуҥ, тахса охсуҥ. Өйдөөн көрбүтүм, мал-сал анныттан быраатым аргыый аҕай тахсан кэллэ, Баһылай төбөтүттэн хаан сүүрэр, тэйиччи кийиитим Валя оронон тахсан эрэрэ. Эмиэ хаһыы да хаһыы буоллум тахсар туһунан. Массыынабыт үрдэ хайдан хаалбытынан, хайдах эрэ кыбыллан, хаан сиин буолбут дьон сыһыллан-соһуллан тахсан истибит. Онтон-мантан ааһан иһэр массыыналар кэлэн тохтоотулар, дьон бөҕө тоҕуоруста, хата тыыннаахтар эбит диэн сөрү сөхтүлэр. Көрөн-истэн бараннар «Оо, дьоллоох дьон эбиккит» диэн күө-дьаа буоллулар уонна массыынабытын көмөлөөн туруоран биэрдилэр. Биһиги бааспытын-үүппүтүн көрүннүбүт, Баһылай төбөтүн бааһын былаатын ыга баайдыбыт. Киэһэрэн, хараҥаран барда. Массыынабытын эр дьоммут чочумча хасыһааттарын кытта соһуйуохпут иһин мотуорбут үлэлээн өрө дьигиһийэ түстэ. Хампарыйбыт массыынабыт аны айанныыр туруктанар. Кийиитим Валя биһикки массыынаҕа олорорбутуттан кыккыраччы хастанныбыт. Эр дьон эр дьон курдук айылҕалара күүстээҕэ эмиэ манна көстөн таҕыста. Массыынаҕа олороот туох да туох да булбатаҕын курдук холкутук иккиэн Майа диэки айанныы турдулар. Ойоҕоһуттан көрдөххө үүт-үкчү сэрии хонуутуттан тахсан иһэр бааһырбыт саллааттар курдук көстөллөр. Валя биһикки онон-манан быһалаан дьулурҕатык хааман Майаҕа тиийиэхтээх ыалбытыгар син сотору кэллибит. Дьоммут хайыы-үйэ дьиэ таһыгар массыыналарын оҥорон тиниктэһэ аҕай сылдьаллар эбит. Мин манна хонон сынньанан, уоскуйан баран, сарсын биирдэ төннөр курдук саныыбын. Дьиэҕэ киирэн кийииппинээн чэйдээтибит, онтон таһырдьа тахсан хонобут иҥин диэн диэрдэхпинэ, суох-суох билигин төттөрү куораттыыбыт бириэмэ суох диэн быһа бааччытын кэбистилэр. Мин соһуйан хааллым, утарсан да туһа суоҕун билэбин. Онон өр-өтөр гыммакка ханан эрэ ГАИ пуоһа суох сиринэн эргийэн Аллараа Бэстээххэ кэлэн паромҥа тэҥҥэ киирдибит. Дьон бөҕө биһиги массыынабыт таһыгар тоҕуоруста, көрүү-истии кытаанаҕа, хайа бу хаарбах металлолом хайдах бу хаарбах металлолом сүүрэрий дэһэллэр. Биһиги экспонат курдук көнчөһөн баран олоробут, туох диэхпитий. Дьиэбитин олох түүн үөһэ буллубут. Хата ханна да ГАИга түбэспэтибит. Ол дьонун көмөлөһүөхтэрин кэриэтэ хата ыстарааптаан сорбутун сордуохтара хааллаҕа. Элбэх сыл ааспытын да кэннэ кэлин хайдах ити үлүгэртэн тыыннаах ордубуппун испэр дьиктиргии эрэ саныыбын. Дьонум бааһырбыттара да, дөйбүттэр да этэ. Онтон мин массыына кэннигэр олорон испит буоламмын туох да буолбатаҕым, тута быыһааччы оруолун ыллаҕым. Санаабар ол массыына иһигэр сырдык хараҥа икки ардыгар киирэн мээчик курдук сананан төкүнүйэ сылдьыбытым эмиэ өр баҕайы курдук этэ да дьиҥ иһигэр кыл түгэн этэ. Онон киһи дьылҕата диэҥҥэ итэҕэйэ саныыбын. Ханнык да быһылааҥҥа тыыннаах хаалар дьылҕалаах, тыыннаах хаалар эбит.